To our valued pension fund members, Nico Pension would like to advise how you can go about accessing your pension benefits when needed before retirement. For members that are permanently leaving the country, the required documentation is a letter from member advising us reason for claim, withdrawal form from employer, signed and stamped, proof of permanent resident permit or citizenship of destination country, copy of national ID, copy of bank deposit slip or bank statement. Once these documents are received, we calculate benefits due to member and 40% of the total will be paid out as a once-off payment and the remaining 60% will be paid 12 months after initial payment. This is in line with Section 69 of the Pension Act 2010. In the unfortunate event that a member has passed away, the following documentation will be required: a duly completed claim notification of death form signed and stamped by the employer, a death certificate or report from the National Registration Bureau, or certified by a medical practitioner registered with the Medical Council of Malawi, or a letter signed and stamped by a district commissioner or traditional authority from the deceased home district. The latest deceased beneficiary nomination form as per Section 71 of the Pension Act 2010. Nico, it's possible. Ana amasiku ano mukumakhala nawera maso kwambiri. Malo mokuti muzimva zimene makolo ano akuyankhula, mudeke muzimvesera, mukumapanga zoma kuti basi. Apa mukuzimva kuti chisikana kwambiri fashion. Panopa ndikukhala kwanzanga. No. Kumanya kwanzanga imweyo. Zanga imweyo andipange accommodate nyumba mwakwawo. No, I didn't know that. Asisunga munthu wankulu ngati nende ndi mimba. No. Kama zako jesera thakale kale. You should have just told me. Oho, ndizikusaka neyo munthu oti nende ndi mimba yako ndizikusaka neyo. You know what? Let's talk about the baby. I'm not here for jokes. I'm not here for your lies. I will see you in court. Can I go away? Wait, can I go away? What you call customer game? What's the budget? One treatment. Eh? Yes, Kaki. Valeta, the officer in charge. You. Dinima on my friend Gankure Kaki. Chifukwa chani Kaki ndimati ndikakupasa ntchito sukumanimvera chifukwa chani. When I give you order, when I kumvera chine chichonse koma sukumvera faja. Ndinafurukuza za kunyumba kwanga kuli agalu kuziwe. Ndinakuza kuti you're responsible kusamala agalu wanga kupitisa kuwapitisa ku dipi. Wadivesese koma sukumamvera zimene zozo. Ndinakamba za kunchini. Kunchini asindipita ndani nakuza you're responsible kupita kunchini kupitisa kuchikalo. Gamero ilipo yo soma funa univera chimene chifanyani. Koma Kaki ufuna uyenera kudziwa kuti ine ndine officer in charge. Officer in charge. Amene wina aliyense pa office paja ali pansi pa ine. Wanivesese ndiye iweyo sofuna umvera order ma orders za ine fanyani. Ukudziwa kuti ukuyiputayo ndi transfer. Ineyo ndi ufulu kapena kuti ndine mphamvu yono ndi iweyo ndikupanga transfer ndikutumiza kutali kwenikweni. Wanfa kuti iweyo singaza kumanena weso. Wanivesese uziwe kunena kuti Roy kala interest nthawi yonse na Yesu akupita kutali. Wadivesesa ndi iweyo univesese ichi ngati ufuna iwo ndine tigwirizane uzimvera ma orders zanga ndikakuza za galu pita ukapangiza galu ndikakuza za kunchini pita ukapangiza kunchini. Wadivesesa ndifuna ndikuze chinthu chimodzi mwina sukudziwa nawso madam banda nthawi yonse alandira phone nawso ali pa transfer. For ine chimene ngakuze ine panopa ndikupanga create office yanga ija ndifuna wina aliyense amene akufuna kupanga za ine pa office pacha ndifuna achoke pene pachapo. Undivesese nde Kaki mind you
musemucha kuti uli pakamesa musemucha. Yeah, iwe kuzoto santenga OC, officer in charge. Ndiye musemucha basungu andi pakamesa. Point of correction. Officer in charge. Ngafuna za office mundi pesa office kwangu. Mamwene. Adi officer in charge. We know do this nazi kwini. Ziti. Bagaro jari bulati basembo. Mwa. Mula. Kono muti kweni chavuta ndichani. Mulatu komano umazowa kuti mulamu ali ngati nzimbe. Mwa usandisekeze kwini. Nzimbe tu. Nzimbe. Ukanyamula nzimbe. Ukanyamula nzimbe. Ukatopa nayo nzimbe ita. Umatakuika basi nkukhalira. Tu. Ukakhaso kuti njala yakubweteka mwana. Umatatu kusola imwe kuja. Ukhalirawo. Nemwa linga usindiyandikira mwana. Usindiyandikira. Usindiyandikira nani uje. Supano tipenda kuitana pano. Ache mwali yako. Iya. Chilezerere. Ache mwali ngao. Chileze kudereko. Chimenda bwerera pa. Ndikuzatu kutsani nyumba mwanga. Mabali chiyese. Fa nyumba iyi angoitenga nungati kaya biya holo. Aya musade. Kuti muyangene mene. Ayi musade. Maboto lamuwa ukauka. Ndinaba just imagine. Ndinabwera kubwera pa kwapeza kuti alezerera. Completely drunk. Ndepena baki ine kumanene mamvesesa. Kumuziko sukuti anthu anatha nanga si muri kwangapo tilipo koma nanga mula ntawuni betu mafunika nanga feta kulia moyo wa ntawuni tipita kumuzilero ndiye sitingakwanitse manena kuti nanga alipo okhayo wanga chifukwa mapaka tuzindopena ngatudikazi kumuziko kutendwa chonde tili ndikambirana nawe ine amvesesa ndikuzani mule feta kati ndikofikira ntawuni muno timanena kunoko kuda kuchaka chaka chino sindikufuna kutumiza fertilizer kumene chaka chino ndimatumiza fertilizer kumuzi kumeneko. Ai kwa mwamu munakati mvesesa kuzani. Mwamu zijani manina zijati. Jasa kuma mpaka fila size imeneyo Jesa. Ndamene yotu Jesa. Abale kuma ife kumkhanga lintundore. Jesa ndamene. Jesa ai mukulakuitsa amwali. Aya mwali banja nomsamali sewelese mabanja. Sangakhepa kwa bali bana. Jesa ndikukuza zona mabanja akusowa. Ai pesa muna bwana wa bwana natana wa amwali satema wa kale mtima banja akusowa. Ile ni plan ngozi. Ai mlamu musadero ndipo zachitika bwino kuti mulipompa mabanja akusowa koma ala mvesese Antona ni kukuzana la muti mvesese kosi amaenda kwa ntamona zimene kumpebesera ndine kusira ngalezera pasi ngakambirani mvesese na mule ine akupasa sona aje mwali uyu wali mabanja mvere nezimenda kuze mabanja akusowa Jesse suna kafika anduna mambana kwa makambirani kukuza Jesse ine uyu uyandi polisa ngozi ai ndikuza no zachitika bwino kuti mulipo it's always right anani ndani hapo ndakampeza kuti ai ndikuza ndala mutikuza ndakampeza kubaya she was nobody ndikambirane naye lero kuti ndi madiva ndawo ati masira ikwi ntawo look at her mabanja ta kusowa ndikukuza nyumba iyi ifero kutani no you know the reason they make them boys and bono boys uyu ni mama akutuluka akutoka she's getting out of the house this one already I don't know this uyu mama akutuluka akutoka lero nchaka mna uyu akutuluka nyumba she's getting out of you know this house is insured fully insured by Nico fully insured nyumba ni I bought her a car no I could see the car
fully insured comprehensively. But Nico, I account when PHWETE. Okay? Account of PHWETE. The reason why she's paying, I'm a car drunk every day. It's because she has money. I'm going to pay her money in there. No. No, I want her out of it. Look. No. I'm done with you people. I'm done with I want her. No, listen. Look. I want her out of my house. No, I want her out of my house. Huh? What? I can't see nothing. What? To our valued pension fund members, Nico Pension would like to advise how you can go about accessing your pension benefits when needed before retirement. For members that are permanently leaving the country, the required documentation is a letter from member advising us reason for claim, withdrawal form from employer, signed and stamped, proof of permanent resident permit or citizenship of destination country, copy of national ID, copy of bank deposit slip or bank statement. Once these documents are received, we calculate benefits due to member and 40% of the total will be paid out as a once-off payment and the remaining 60% will be paid 12 months after initial payment. This is in line with Section 69 of the Pension Act 2010. In the unfortunate event that a member has passed away, the following documentation will be required: a duly completed claim notification of death form signed and stamped by the employer, a death certificate or report from the National Registration Bureau, or certified by a medical practitioner registered with the Medical Council of Malawi, or a letter signed and stamped by a district commissioner or traditional authority from the deceased home district. The latest deceased beneficiary nomination form as per Section 71 of the Pension Act 2010. Nico, it's possible. Madam Bandit, the Togoza Nagakiriano, Simuno operation. Then Mafino to be seen under Mimagila down there. Bwana sisi nakwenda antoe. Ndikuti nditurutsira anthu amene makagwiranchi mwaka kwa operation mwe munapita. Ndizomwe ndikunena kuti sisi nagwire kwa anthu. Madam Banda nonse muli apa. Munduza munanyamuka pano, kugwisa ntchito mafuta aboma, ndikupita kumene kuchosaka kuyeyo mtoilas. Ino mmene mapita mwakukakwekanda. Bwana Vareda ndimene simakhalira zinthu zezi. Inu ndagwira inu ndife tagwira ntchito mbuyo mukupita ku operation ndikabwera kopanda kanthu. Sicha chilendo china chonse chomwe chachitika pa. Ndimene ntchito yathu imakhalira. Ndikakuna nalo kuti nosenu zizitsiro lira kwesa. Bwana tikuyenda kupatsana ulimi. Ndifuna ndikuza kuti ndizitsiro. Kachiri sundanena. Tikuyenda kupatsana ulimi. Kutsogolera operation imene kusatagwira kwa inu simazoda kubana usamaganiza. Aiso ninjira zawo zimene amagwisa ntchito. Inu simazoda zimene zozo. Kuti inu. Training ndikapanga Bwana Vareda. Ifendi mafamily mai mafamily anthu amabanja wamana zoti ndifezi simu zimezo sindikubizana nazo ine ndikunena kuti ndikufuna mundirutsira mali phela mundirutsira mission when possible kuyambira lero ufuna kuzi kuyambira lero ine officer in charge Vareda this week operation ili yonse imizikira pa office pano ndizi bango authorize ine ngati munthu ngati sena bango authorize operation mene pale kupita ku action kuyambira lero first ngomonenge mafuta aboma kali munthu matera timakulira gamo matera chatimene kusintha ndalama zabona zimene zaso ndimukupita kumalusa kugira kuchita gali moto yo fuel ndi ntchito mwe boma limapereka kwa ife kuti tigwiritse ntchito tiziyenda kumapanga ma operations ngati ati of course inalo operation iti nalephera koma ngati panali anthu ena kamafuna kupanga zawo ntown choona gali moto ya ife china chilicho satani asiya tatetesa ndefake ndino apolisi ndi chilendo ya polisi akatwa polisi amene okhala jagapo manifestesa kumakhala jagapo mitunda imene kumakhala jagapo manifestesa yes certificate umawaya kula ngati somaki umasowa ntchito bwino iwe nakusakaliza daluzi jewe chilako niwanga kalo basi operation ya jana ino mungapita operation niwe musendikira ile oswa ntchito ukuza ndichochita ino muna kapela kwa ine office kwa ine kunuza ndikupela operation nakauza ndichochita kuti timapanga wako inali tip
yoti okuba Africa. Iwe usaduze zimene mwa ulunga chipete wa. Kodi basi bano batakanga dino ananu eti. Takaranga jana anu eti. Kodi wana Valet. When the mission has failed, besa tema kufuna tufuse kuti problem ndi chama giga ndisha. We hear kuti tipange move forward. Problem ndi chama pesa problem ndi chama. Zimezo zimwe nakambira kufusa so. Nene ndazo wakale zimene. Yeah, was timwazi wande. Ndazo wakale kuti problem. Munga nakaa kuti mwadziwa, munganatuza kuti mwamba fika masali kalipira zitimu zipweke. Ine ndifuna ndikuze. Yoso funa kanga kujana. Inu ndimafuna ndinene munakabwera mwa uli. Iyo ndi bwana. Kodi munaenda ko bwanji kuja kuzaka. Kwa ngamba ndio officer charge kabla kwa plan ndani. Nanga George. Ngamba ndio officer charge. People skills zero. Ndio muzikira bwanji nsino. Jesse, I've come, but why are we here? Daddy, come on, come here. Why are we here? Dad, I will explain that later. Okay? But this is about. Dad. Haven't you got a house, Jesse? Dad, please. I can't bless the guy. But I'm not comfortable at all. Is it that you are in the bar here? I'm here to have lunch. Do you take lunch even in a bar? Yes. How about in a restaurant? It's the same. It's the But same. how are you? How are you, Jesse? I'm fine. How are you? Well, I'm not alright because I'm not happy. You know I'm a chacheda. And you are a daughter of my one father in Togolere even. That much I know. But God looks at us. God looks at us. Even as I used to have Not vinyo wawa. It was vinyo ngati tea. Ngati kapena ma minerals. It was not sour. It was not bitter. Anyway, but I'm not comfortable at all. Haven't you got a house? I have a house. Now, where is the son-in-law? He must be somewhere doing his business. Is it true that you are not behaving nicely here? You are misbehaving here, I understand. And you are intending of divorcing even. What wasn't? Well, rumors are just there. Then what you should not do that to do our syndrome about? If we are happy. Are you happy? Yes, very. I'm very happy with my husband. Oh, with your husband? If I mean to meet him, he's going to tell me the same story. Oh, yes. All right. Yes. How are you, my daughter? I'm fine. I love you, Jesse. Anyway, this is anything at all, which you can just prepare for me. No. But that one, which you know that it can suit my body. Manuals, but you can be fantasy game. Okay. Yeah, and you know, well, we can do anything. All right. Susan, when people say balena, that is when do you the software. Koma koko ndi jenaye. Kumano mwangundi bila phone kanga toti china nyeke. No, it's just a peaceful one. About 41 bili. In a main race, we didn't mabwera kunuya. In a Peter Kuniko. Ndino siponi I knew kuti you are here. It's why I was phoning. Kuti ndiye nani muone mwana wanga pangono. Nimuze so kumene ndikupita. And otherwise she doesn't know about Nico. Then kamulongosule bwino kuti kodi Nico imene ima gwira ntchito yanji imatani. That's why I've just branched here. Nico kweni mukata. You know kumene koko nachita kale kale. Jamani na kuti retirement plan.
Okay. Retirement plan. Ndino niko na mziko muno. Niko the number 1. Yeah, it's the best. Then I chose that one. Then kuti ano ndipite ndikaone mene zikuendera nachita kale kale koma simana just wish to go and follow up ndikangoona kuti kozi zikhala bwanji chifukwa niko. Thank you very much lady. Thank you very much. Thank you. Ndithu mwana wanga kuti kumkatenga ndrama ndikupuli ndrama mbeni nangwambira retirement ujeni nchilanga mpaka na lero mukaza kuli ndrama zingati kulipo ndrama za mbili eti chifukwa munthu aliyense ali akuganiza ndithu ujeni imene iyi skimu imene iyi yakuniko retirement plan ndiyabwino bwanji kuti kuli ndrama za mbili zoti lero ndikakatenga no ndikawasanga komanso iwenso uyambenso Nini masutu wa muva ina shobo. Watikataya. Ena kubwera. Tifekiri masuti. Ineyo ndizibanga ndikapanga retirement planning whatever zanchiro yanje. Zilibe mwana zibe nkulu. Ndipo ziza kutandira munjira za mene kunyaderene uzanyadira chimozo imene je ndio funikira kwambiri. Ndipo so amayi yako ndikachitiranso komanso amayi yako akauze nswanzawo. Ndipo ndio tandira kwambiri. Ndio kuti niko indizothandiza ndio thandiza kwambiri moti indayionetsesa ndipo anthu ngati akuchedwa angona kuchedwa aina kubwera ndithu kuniko akafunse imene iyi ndipo kaskini kamika ndikabwini kwambiri kuti I think you're right nendi kungwenika ndipange yes ndrama sisi vuto ndiye zanga zanga tati zanga ndrama meko kuti ndiye amani na bagulu ndiyakupasa kanga cheke malosa ndizo ndifuna ndimayo wako tife bwino mufa muziviro ndi mundi siyane mundi siya inu simukufatu popeza ifayo kuti mayo wangu tenti je tuta tiene yakuti kuma sindichedwa ndiye nekuchedwa muchedwa sanzivira kuti Bwere bine mazoti chikondi ndikupidirana se kwambiri singachitire mwina koma sina nkiona kuya kwambiri maziwa abantu ena se kodi kusanjawe makhaya mtima sangati byangu ine ndi mmodzi mwa iwo komabe ubwino uzinimvesesa naweso zinthu ngati zimezi jazo tiwene kuti tisiye kumvesesa chakula very soon you'll be getting married tati tisiye zaji bwanazi iwe suka mino jani mejiro omwijana tanimvesesa sini mejiro omwijana thokoze memo aseya sinu zaudi ningamkhula kuti jani komano thank you for your fight. You're welcome. Yeah kavanda yeyi maziwa basi suka na bwera kama ifesa your sister loves you a lot. I know. Kumeo beno zindi mvira kwambiri yeposa mimi. Zitoma kumvera koma chachikulu zibwanazi zichepe zichelele. Iwe amene nzende kubuza kuti ni majika kumuza kuti abwere yekha fuse memo yakudziwa seje. Tima kuzindikira ambwe ngati nzimu. Kwa zimadabwisa kaka. Komabe wino zimvesesa. Zimanguvura ma I love you so much. Seriously. Yes. Like a face of me. That's music.
Just I'm gonna list my life with you guys. Ase, kama zangu ndi basasa ndibasa. Cheme, ukuzafuna ndani kuno? Wesa kuna mizi zimene kuchitaza ndikwana za ugalu zimene kupanga zofa. Chimene ukuzafuna kuno ndi chani? Chimene ukuzafuna kuno chani? Kono kama ndiko kwera kuzafuna ndama kupanga ine. Ndrama zanga kumaja ndi tsiwe. Zitaini basi. Ndrama zanga kumaja ndi tsiwe. Usaninyanga basi. Pesa watu ndo pesa. Leo nipande kuze kuje umpelekeza zako. Mabali. Leo umpelekeza huyu. Kuli chime kanji we. Mabali. Wewe kusienza. Jipe. Umpelekeza. Jipinda. Jipeleka huyu. Ndio chimena kuelekea zako mchana. Iwe. Tatu. Wewe suma vet. Sema ngaenda longo. Uzulongo soja. Uzafuna yana kuno. Uzulongo soja, uzafuna yana kuno. Memor, tutira mtargo. Chapter design. Jen. Punch. Jen. Tutira design. Memor. Wanja ndo kufanya. Jen. Ulinda. Jen. Memory. Ndani. Yes, young one. To our valued pension fund members, Nico Pension would like to advise how you can go about accessing your pension benefits when needed before retirement. For members that are permanently leaving the country, the required documentation is a letter from member advising us reason for claim, withdrawal form from employer, signed and stamped, proof of permanent resident permit or citizenship of destination country, copy of national ID, copy of bank deposit slip or bank statement. Once these documents are received, we calculate benefits due to member and 40% of the total will be paid out as a once-off payment, and the remaining 60% will be paid 12 months after initial payment. This is in line with Section 69 of the Pension Act 2010. In the unfortunate event that a member has passed away, the following documentation will be required: a duly completed claim notification of death form signed and stamped by the employer, a death certificate or report from the National Registration Bureau, or certified by a medical practitioner registered with the Medical Council of Malawi, or a letter signed and stamped by a district commissioner or traditional authority from the deceased home district. The latest deceased beneficiary nomination form as per Section 71 of the Pension Act 2010. Nico, it's possible.